Monju no Hangrai ni sini yango berai rina hinwi twlang ma se. Train choliya wngwi tongkha. 5:55 o train cholina kok do. Abo se tongor ma call khai tongo. 5:55 o train cholina hama se tabuk 6:20 o bai tongo, tobo train cholina rwngya kho. Ano so sogwi no sogwi ya warajak tini Monju se. Wana ya, so suka. Chwng pura haino train o phailai phuru bo chwng ayang lama twi phaiya do, bridge twi phaiya, train lama twi se mwkhra hai khe bahalai phaio. Mwkhra rokno se mar khe bahalai phaio. Tai kaisa hwnkhe ticket bo tanjakya. Aswk borok kwbangma ticket tannani line aswk kolok bagwi chwngbo tanlailiya ta. Hai da? Ticket tanna wngya le mungsa wngya do. Oi lama kwchar twi bahar phaima sao hidung kha. Pura mwkhra hai khe bono kwrwng expert wngwi se aswk phano phaimani hai khe phaimangla. Naidi ko hor singwi tongkha, ta phano chwng Agartala o siko. Tinle 10 rok baji mani sogwi nani. Gari jama no? Gari available se, Dimasa rok gari maya wngwi se manya. Dimasa rok gari available. Ang sai mano, Dimasa ni borok. Tom tom available omo bo. Thangna guys, sele tongkha. Ai mo, o bag khasi lore. Khasi, khasi dara saka box se nai. Nino, nino bai thangmani bole aswk branded bag rok. Oh my God. Oh, Puma rok se bole. Tus thilainai. Tubuk sao tamo ang se rok da sai tong. Jol jago hai ke bonai. Nang jol enga ta ang kirnai diba. Selema singsa ke ma tonglai jak kata tabuk ke tamle khaina ba. Khwna hwnka khe Hangrai ni Monju no pura mono di mono gango twlangwi phunga je chiri twi gune bini pap suklai nani bagwi. Nijile pap kuri hai bini pap suklai de sai ta. Ang pap bo kuri. Ulta ang bodla buji pap nangana. Ang ang ade pap rok khaya no da. Even ang misro rok se bwthare bon pap nang ba. Oh ma khwnali tan thari kya. Thamwi bwthar bwthar thamwi bwthar ya na. Thamwi bwthar nang thamwi bwthar nang bwthar ya thamwi. Ang joton bwtharo. Yamo nang pap nang. Ang joton bwtharo mane mungsa bwthar ya mas kare. Yamo nang pap ko na khna. Pap ko na non khna. Norok pap ko suge hin tong di. Suglai. Train rok tam tam sai tong nai bulai ko tong ni se no dum dam dum dam. Pai glak ta nang. Ang la army training rijak. Army training rijak. Okay. Asin busuk mar khe bahar phaikha. Army training rijak bagwi da. Sobai ka monu. Ai, nobar hip, sip, sip. Kwchang lai ma thanya lai ka se. Thik kya thik le. Uglok sa khub le. Uglok tongo pi maha tongo, pi hayan tabuk. Borok bangsuka, borok bangsuka Hangrai ni. Bwskang ukulok asuk bai sidi. Kwchang kha na tei kinaro. Sini Monogang ni a tamo bung paijam tu, paijam tu. O a ke pura kaham, pura kung khaya. Iko naidi kaham ke. Omo se KG 500 taka. Monogang ni. Nini pi. Omo ke a tokha. Borok sino ang bo. Happy Hangrai, guys. Ai kuma dia na de. Hangrai twi jugura de bol rok thumlaijak naidi ko. Ade ma bo tukuna pho yang Monju bo bol srwkajak. Hor tong tongwi tukuna hanai. Ai swkap na de swkap kisa. Ma. Ang ang naran. Ro Hangrai twi juguna phaile bai kunai nodi o. Aboni ang khe tukuya. Borok belai pap kwbangma khaijak po, ambai borok tukunai tabuk. Pap kwbang? Ang pap rok khaijak, ambai tukuya. Ang bo tukjakya ta. Sa bisi pap khaya sare khumar da khaijak na kha? Barkha. Nong bo nor kuni pap bisi khaijak. Ang pap khaijak ya. Ambai norok tukuna nai pap khaijak ni bagwi. Oh my God. Tukuna de ano. Bai ba tongkha kwchang kha khe kwchang kha. Meanwhile. Ang twi tukuya tukuya hari tongmani no pap to kwrwi ani omo tang saimano borok bo saimano ani pap kwrwi hinwi. Tokhono o dibor jora tukuna loge kwrwi wngnai se hinwi ma tukha ta bujo tuku paikha hinkhe ba. Tamo. Buino joto twi tukma nukha, pap rok suklaima nukha, hinkhe bo uansukna ang bo aswk pap kwbangma khaijak. Hinkhe ang tuya yokli abo hai ta, hinkhe ba ma tukhwk. Ani akuno. Ani akuno. Borok sa kwchang ya hinwi hinkhe ba, hinkhe ang kwchang ya nung khna tukui paikha ta. Kwchang ya ta, ang le kwchang liya. Tuku tuku kam paiya no hinwi, tei khe dibor rogo awan sawan rok bo khaya nang gana hinkhe ba time rok kwrwi wngnai hinkhe ba. Dialogue le rimang gra kha, abo joto dialogue. Public kwrwi ani. Pap ni bagwi no wansukha bui joto sugwi tongo, ang bo haino. Pap no kwswi tong sinai hinwi. Pap kwbang khaijak, pap kwbang, 2024 pap kwbang khaijak bisi. Pap. Amo se kirijak mani, 5:30 o se alarm rio bo. Oh my oh, ang 6:30 o ridin saman ta bono 5:30 o alarm rio. Basi mali ana bla. Ulo khano se, "Sikang bosodi, sikang bosodi," hinwi man gana bla. Twi stu kukla karo hin tong siwang. Ang bo job twi khaijak bo, pap bisi kwbang khaikha hinwi. Ang se phai male kus kusai na. Biko sir Morgang ayang go hwnkhe gwnang rok haino koi bagan rok khaibaijak gwnang rok bo tongo muis rok. Kobor Robina khe. Kobor, borok kobor. Ang bai khailaima jak wnglaijak tabuk khe ko. Ang bai khe khai phunuk de. Oma, oma, bang suka tini tam tam awan khaikhe naidi ko. Omo khe dap nung haiman misti. O sitra langman sai lap kwrwi kha. Omo khe awang blep. Omo hwnkhe awang bangwi monsu khamani. Oma. Ani tam yani phai rok sikok nang baija Monjo. Ha, interest? Sikok nang da interest? Ego te sikok sikok nogo mo khai. To thwilainai, khe to thwilainai, omo chana nang khai kini. Keta tang baji kho tabuk, keta tang baji kho. Puila snap nagana, snap, snap. Keta tang baji phung ala tang na sakya ni pura haino. Eko Monju no boroi chari na twi haijak tabuk khe boroi bagano. Boroi bagan ni bo o boroi simi kaisa munjak. Ayang bo tongo boroi buphang. Tabuk oro simi kaisa munjak. Aswk kaham khe munsukya ko, kisa kisa munjak ta. Hi koro kaisa kaini kaitham kumun. Khagwi se ane borok kwrwi nasigwi simi ma tong. Kumun kwbangma se saka o, ang kasinai tini khe. Kaimanai kok nongkha. Aswk boroi bang kotorma. Vlog o sata khnari ta video o. Oh my God. Dude sagare. Kanai. Nwng sai khnari ka. Dago. Thani khosari khosari. Bui bukrai rina tong hangka kas khosari phat phat. Puthai si jagya bwle. Iko kora kaisa se phunuk risi bano. Oh my God, iPhone bai zoom khaima rok tai da hanglai se. Bukhrai mani ko aswk man tinta matro. Aswk bukhrai mani phan ri ri oi, aswk tikhlai man thu. Iko masa. Pot khain kwlai ja nwng obo. Ih, kola ha, nwng sogwi rimaya ta sa hasal ma ba. Biko, ang nuk nukliya. Oma, Monjo manu sidi. Oma. Amo nani kaham mani rikha bole manu ripa sidi ba. Oma, nani kaham. Suresh kena tola, Suresh kena tola rok thangai. Monjo kaham mani sidi kaisa. Nai pa tam sana kan tai. To to nai tam tam man kha. Aini sino ang ko. Ma. Khosari khosari bini simi khosari khosari. Madre eko kumu kar ma kha. Oma kem no ime jat. E kaisa kaham nugui kha. Ai ai ai. Oh my oh, kahama. Monjo anja. Oh my, gana je. Nai gana. Monjo no Dumasara bazar phunugra na tini khe. Ai rok vlogger ni je jan vlog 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 nai maliya tagle. Aka je jagino hai. He je jagano. Nang ya ble tak si khayo thapre mon sre da sari. Je jagano video video. Bazar thangna kisa tam hanai Dumasara bazar bar bla tini to budbar. Sini ang budbar hingke bazar bar klai do. Tini ang pogoi tong budbar hinui ta. Hingke Monjo no kisa ayang digi sorok digi belai na hinui sama se atom sa muito mani rikha tini budbar hinui. Hingke ba bazar thanglai sinai hinui tabuk khe bazar thanglai tong. Nai gana Robina tam sari. Tam sar na to. Bong yang bwswk jora twi. Mane manwi manthok. Sini ang sini joto manthogo. Manthogo, hai phan thokya. Abo ang chari man glak. Thogo hwnkhe ang chari kha. Direct thokya na hadi. Nwng sanai ble thokya hwnwi hwnkhe omo direct sai thokya phan thokgwi sai sinai. Oh my God. Vlog ni bagwi. Aswk thokai kok rok sawi ang ani subscriber rokno khwnari manglak. Stop, I'm sorry. Thangwi tongo guys, chwng tabuk bazar o do, malaiyan bazar o taisa. Haino hai mangpili o.